Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo g'a gaˬ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Leh ngaˬ hui ve cuˇ caˬ saˍ laꞈ a yawˬ laˆ leh กรรมการ awˬ moˍ yaˇ cuˇ caˬ yaˇ uiˍ yaˇ i yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ le le ngaˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, choˬ kaˬ lo chehˇ leh teˇ geh bon g'a lawˬ ve le. Bon g'a lawˬ ve ceh tiˉ, bon hkawˇ g'a na ve ceh tiˉ kaꞈ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ awˬ pon le, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, a hkaw-anˬ awˬ yanˇ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ngaˬ G'uiˬsha htaꞈ k'a chiˇ mvuh leh awˬ hk'e, liꞈ hkawˇ ehˉ chi htaꞈ cuˇ leh haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ le, ngaˬ hui teˇ geh miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ shaˍ taˉ laˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ awˬ yaˇ, yaˇ miˇ hpehꞈ ve teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui kanˉ awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve le. Hk'e k'o, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ le, leuˉ ve law k'o kaꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'aˇ cawˇ cawˇ ve hk'aw, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw le, hk'aˬ hk'e te leh G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a hpehꞈ tuˬ le, ngaˬ hui teˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi a nyi a le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ ve le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ leh, ngaˬ hui te ve lehˬ kanˉ te ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw te maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ chehˇ awˬ naˉ le, teˇ geh liꞈ hkawˇ chi htaꞈ k'a chiˇ mvuh leh awˬ hk'e teˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi a nyi a le. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ nyi htaˇ, teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve, bon yehˬ awˬ hk'aw meuˇ taˍ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tcuh tcuh yaˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te tuˬ tiˉ g'a hpehꞈ cawˬ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa ve chaw maˇ cawˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ ceh yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te chehˇ ve, yawˇ hui lehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a tuˬ laˇ. G'uiˬsha lehˬ taˇ tuˬ htaꞈ maˇ nyi, htaiˍ hk'awꞈ ve bon g'a tuˬ pon, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa tuˬ loˍ jaˇ mehˍ. Bon yehˬ awˬ hk'aw meuˇ taˍ ve chaw yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na tcuh tcuh yaˇ k'oˆ tuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te tuˬ tiˉ g'a hpehꞈ cawˬ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa ve chaw maˇ cawˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ hkui teˇ yanˇ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw le, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui te chehˇ-aw laˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ dawˇ nyi a tuˬ le. Miˬguiˬ leh miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi k'o, yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ taˍ ve, miˬguiˬ htaꞈ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ chaw yaˇ laiˉ g'aˇ htaꞈ nyi htaˇ, teˇ g'aˇ aꞈ kehˉ teˇ g'aˇ uiˍ gaˇ mvuh gaˇ ve, bon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw te to tiˉ g'a hpehꞈ cawˇ ve htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na nyi ma pa ve chaw maˇ cawˬ. Hpu shi mawˇ jeˬ ceh yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha kanˉ htaꞈ te chehˇ ve,